Ҫӗрпӳре вара ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ садик уҫӑлӗ. Вӑл 240 ачана йышӑнма пултарӗ. Елена Дмитриева корреспондент шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденийӗнче шӑпӑрлансем валли мӗнле майсем тунине тӗпчерӗ. Пысӑк та ҫутӑ пӳлӗмсем, музыкӑпа физкультура залӗсем, логопедпа психолог кабинечӗсем, хальхи йышши столовӑй. Ҫӗнӗ садик Ҫӗрпӳри пӗрремӗш виҫӗ хутлӑ вӗренӳ учрежденийӗ пулать. Кунта ачасене вӗренме тата тӗрлӗ енлӗ аталанма майсем ҫителӗклӗ пулӗҫ. Мӗнпур ӗҫӗн 90 ытла процентне туса пӗтернӗ. Халӗ подряд организацийӗ шалти пӳлӗмсене йӗркене кӗртет. Пӗтӗмпе объектра 140 ҫын вӑй хурать. Кунта эпир пуҫтарӑмӑр 19-мӗш ҫулта июнь 25-мӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ, пӗрремӗш ҫӗр чавма пуҫланӑ. Вот ҫак кӗске вӑхӑтра эпир нумай пысӑк ӗҫ турӑмӑр. Сами пысӑк ӗҫсене ҫурчӗ купаланнӑ пин, тӑррине витнӗ пӗтӗмпех. Шалта штукатурка вырать уже, сӑрлатпӑр, линолеумсем саратпӑр пӗтӗмпех, сантехника тӑватпӑр. Видеонаблюдени интернет весь кӗтсе пӗтерсе пыратпӑр, пӗтерсе пыратпӑр ӗнтӗ. Юлашки ӗҫсем пыраҫҫӗ пирӗн кунта халь ӗнтӗ. Ҫӗнӗ садикре бассейн та пулать. Ҫумӑнах ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, тренерпа тухтӑр кабинечӗсем йӗркелӗҫ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче виҫӗ ҫултан аслӑрах ачасене пурне те садикпе тивӗҫтернӗ. Виҫӗ ҫул тултарманнисемпе вара ыйту ҫивӗч. Ясли ҫулӗнчи 414 шӑпӑрлан садике кайма черетре тӑрать. Ҫӗнӗ учрежденире пӗтӗмпе 12 ушкӑн пулать. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ шӑпах икӗ уйӑхран пуҫласа виҫӗ ҫул тултарманнисем валли пулӗ. Иртнӗ сакӑр ҫулта Чӑваш Енре 62 ача сачӗ хута янӑ. Демографи наци проекчӗн тӗп тӗллевӗ 2021 ҫул тӗлне виҫӗ ҫул тултарман ачасене садикпе тивӗҫтересси. Чӑваш Енре ҫитес икӗ ҫулта шкул ҫулне ҫитменнисен тӑхӑр учрежденине ҫӗклеме палӑртнӑ. Ҫӗрпӳри ача садне подряд организацийӗ кӑрлач уйӑхӗ тӗлне хута ямалла пулнӑ, анчах кӗске хушӑра ӗҫе туса пӗтереймен. Строительсем икӗ сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Ирхи ҫиччӗрен пуҫласа каҫхи вуннӑчченех. Халӗ объектра ӗҫ кал-кал пырать. Анчах та строительсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех ҫак илемлӗ картишсем ачасен сассипе тулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.